Namara sano. Nari ta ton su. Sem no na odo. Kan dihi. Tei ang brown no hamjago. Hello guys, welcome back to another new video. Tungman tungmani kun phan khaina busingya. Amsa ama ano miya ni simi town thangan logi sanmani. Mane miya bo miya phaio do ama. Hingke miya no himgwi saka phaikha hingke no hingke ang apugwi thanga busingya thanga thanglaiya no saka hingke hingke tini hingka hingke phaidro himwi logi sanwi himkha town o town o sadong tongo thangya thangya mase hingke tabuk duita tam tongo. Hingke himni tabuk no sarego hingka hingke bo himwi maya tei mokol nukya hinwi ta andro gondra wngjago hinwi da sarego thanga mase tabuk himdi tongo hingke ba hingke jo himdi hinwi thangani hinwi nai tonglai tabuk town o. Town thangani hingka hingke khwna hingka hingke sini birthday. Hingke ama abo se miya phaikha hingke sao do. Himwi thang norokno jeans jora kaisa pairwani hinwi ang khe tamo bagwi jeans pairwnai hinwi tongkha tongo. Hingke tamo bagwi hingke haino pairwani ta hinwi satoro hingke ang borok muchungo khe ta o boni birthday gift da hinwi se i himwi ta birthday ni tei kunu maya jora kaisa jeans pairwani hinwi sao hingke ba. Tabuk himdi ta hinwi sakha ta manwi se ang bo gift se pairwjak hino hingke bo himdi hinwi thangani doi tong thika tabuk sela phano satung bagwi haiphano satung ang satungo khe ongkhorna se buchungya bokhorok sajago. Hingke abono thangani selai jang da twi tugui ang tabuk twi tugui suwi ongkhorna hinwi tongo. Hingke norok bai twi tugui bai ako bai thangna phuru malaiyano. Hingke abo naikhe ama swngo jeans mida pairw na tei alka buda pairw gift. Nokha bo kisa kosom se. O phataro nobar le tong do, nobar sip sip phai tong to phan tam jani ego. Tam bwsago nobar kwlaiya hai obo phatarni nobar. Nokha kisa kosom. Tamo abo juta rok twi wng phuni. Juta se paini hu bai bini juta kathongnai jak. Kun juta rok paio. Alka paini ta wngkha o paikha hingke. Paisi thangnai hu. Satung tungmani ang kun jaga thangna busungya. Mehet. Hai wngwi no wngkhui ang sama se ambai. Soprai to hajago himdi himdi nai. Borok ano twlangya hamtri dogo bera bai twlangnai him tongman ta. Amsang bachai phai paijago ang bai. Oh my ya! Satong. Nukha satong tungma bagwi wngkhorna busungya. Hello ama. Tam ke nai sumnang. Aswk tini pore camera nugwi camera nai nugwi gere. Muni bas. Sojok khai miyang tongo. Sido. Ang satong wngkhorna busungya han khe tungmani. Mokol phiyok mai. Hai mang sang ma tong. Kun jaga habya. Max o habgana. Max o habwi train o habnai aswk habnai. Tei guri mangla satung tongo. Borok kom. Tabuk khe kwchwng Max o hablaijak nai tonglaio, offer o manwi rwi tongo hinwi ta, hwnkhe tam tam tong hinwi abo nai tongmani. Ang khe offer o hinwi kaisa kainwi manwi khosoi si paikha, amo nai tongphuru offer o tam tam tong hinwi. Taklai aswk offer o manwi kaham kwrwi, mane aswk manwi kwbang kwrwi tei semano khe kwbangma tongmani, end of season sale o ta. Iko omo try khainai mani namara sano. Ang khe to naithok tongkha, offer o rwi tong. Kwkhwino ringjak. Phare, hapai de. Naithok na ha, naithok na. Store kisa. Ang khe hamjak tongkha. Nanani. Omo 200 taka khe man tongo tabuk. He da? Yak da? Oro simi ta, oro simi tai kasu ke. Nari ta ton su. Asu simi. Ang ri khunga bujingya da kanai naya. Kanai la. Ang thik ham to ang kan khunga. Ang sem no na odo. Ang kan khunga da. Kan dihi. Om tor nai be koto jat no. Ang sem no. Ang se bon nai ro ba. He da. Kobo kobo. Ang nana nai mani. Ani size kwrwi, ang emni brown se hamjakmani do size kwrwi. Obo simi kaisa size ani. Ang khe green no hamjakmani. Tei ang brown no hamjago. Blue khe hamjakya. Blue khe L size phano. Blue kaisa tong. Nanai? Nanai. Same to same. Cholo. Okay. Same to same. Ama nasing no hana. Same to same. Ama an t-shirt twi guri tongmani bagwi tisna nai inso. Ala nai ya, ang aro nai. Try khe beke. Khusi. O aro train so naidi, oro ri kutus kwrwi. Bill line rok mase. Ama juta hamjago samani iko bo. Tis pungu, hili goron juta mar kheno. Ani birthday man choli tongo bagwi discount bai manwi pai. Ani membership najak tongna. Suit paina hinwi tongo. Ang khe mo hamjak tongo, tei phano ang lokma bagwi hamjakya ta. Bo khe omo rajak bagwi hamjakya. Ang khe mo lokma colour rok khe bebak hamjakha to, fitting bo thik no. Tei phano o lokmani. Ang bo fitting thik no. Fitting, o lokmani bagwi simi hamjakya. Ang khe nai nai yan. Hai da? Mo rajak. Yago twijak. Nai de, kana husing heel bai khe thik no to. Mo. Plain bai khe thik ya ta. Heel ma, bwswk heel kuchukma kan simana ang, ang hanji heel kajak ko. Ang ma ranai. Kaisa kom to hai mana. Ang khe bele bele phuru. Ang bele bele phuru. Kan nai na. Chiru. Apple pai achugwi tongo. Amano khaksa chari khum rao. Ah jaga da. Ti thok da. Kon chai nai nai tongo. Khe dam kom ya ma ya nai da rai ro. Rana ya ma rai ro ka ma cha. Sok pai khe chwng nogo amsa dress kan nai tongo. Ani o dress do obo offer tongo. Iko chwng kwnwi. Same to same. Same to same. Omo sini birthday gift. Omo gana guri tolai sini sen. Ko amo se offer ma se bwswk mo bai. Price ni. Omo hwnkhe 999. 999 ni ko nai do, 999 ni offer rwi tongo. 199 khaiwi. Amsa bill counter thangmala ani bole 100 taka ni sepjak sio. Iya na, amo tebo. Ang khe tei. Aswk try khainai tongmani abono. Bin brown, bono ang try kharimani. Omo khani. Ba aswk bai ri, omo hai same to same kanya balok suka na. Colour alka khe. Agi chwrai phuru chwng kisa kan kanlai tiri sinam rimang tari chwrai phuru same to same colour simi alka. Hai kanani kolom phuru khe dress no aram nango do. He da suit rok bai hwnkha khe kolom o dress bai hwnkhe comfortable wngo se. Ang bagwi ang dress bo kano kolom phuru hwnkhe. Ama, ang bini kanwi naidi ang tongphano. Bo chwngo paina hwn tlang tiro. Bini birthday gift hwnwi damse bo se bisi bisi khosajak di. Offer o se, offer o hwnwi na di kubo. Abo hai phuru phano offer tongo. Pa kanbeli om tem naithok kala ha. Yang na gadi. Bom naithok kana. Fitting khai nango. Jotono XL pator bai kala hamani ndo. Ram thanga nang. Om naithok ka. Botini ano aswk fitting khainai jo. Koita paikha ama nwng nahari ko bini. Soita? Wa ma. Omo khe last year paio. Omo Max ni no. Omo bo aswk no price tongmani 99. Bo bono baphuru 200 taka khan paio, 199 khe. Omo hai time on ta end of season sale o pa paio ang dress. Ko. Ti kanjakya. Ani semono paima sano kanjakya ko tongkho. Pai paio jeans. Omo khe trends o suma paisu, Max o naimani Max o maya. Hwnkhe obo kaisa jeans nakha. O ang khe kobono, ang t-shirt kaisa to hayo, Max o no. Nogo sumna hwnwi, ang khe kobono. Tei t-shirt dark color. Jeans paina hwn twlangma swngkhe jeans wngkha pai phaikha. Jeans kaisa chwng jon dress kaisa nakha, tei ang t-shirt kaisa to hayo. Amale soita nakha, soita o, tis kanbai liya nagadi kansukha. Thasing sim kanmani. Bo joton Max na o. Ang nang trends o pailiya na kun phano ori kuti sim kaisa pai to hayo. Aino kotor naidi. Jo, thaktiuka, thaktiuka. Naidi, obo kaisa. Omo pant kaisa paikha. O ama kurti ekta, duita, tinta, charta, pasta. Hai, pasta bwla ha? Dui. Kaisa suit na tiro. Tei kaisa khe kok bai semano paimani. Ang ba no pasta se rwla, bai khe soita kasa. Abono sao. Pasta se rwphu bono na soita wng thangkha, abono soita baijagwi phaikha. Char. Haidiba. Ang se. Ama saito wngkha soita nai. Ang bo soita nungjak bwla ha. Ek, dui, tin, char, pasta no ama. Pasta no. Suit kaisa. Iko obo hai jeans rok ang tangwi paina bwswng ya sema ano mo yang hela design tongo do yang side o. Iko raisikjak ta. Hingke tabuk ba ano tisrogo raisima khibi nangkhe design tamo kamni ba amo jeans paina bwswng ya jolo ang. Hingke amkhe bini jeans. Ani omo hai color mang chaita rok bujam tong jeans. Bai bo bagwi ma rwkha bini jeans torwi thangwi ai chikon thangkha tei bini ro. Hingkhe ang khe 26 size kano bini 28 hingkhe ba bini 26 wngliya hingkhe bani bagwi ma rwkha. Tabuk ang 26 paitwi. Tungmani phataro satung le tis kwrwi hai joto phano haino pop pop aro yang gana guri ha ang. Birthday gift rok tong jak aro no. Gift rwnai rok tong kha khe. Jani poti ja kanlai pailaio. Amtwi neck rok bai naithok bwla, amo le kanya, amtwi rok naila oko. Agi rogo bono kanni hinsa khe kanya bo. Eko amtwi hai neck design rok bai naithok bwle tang kanya hwno. Eko naithogwi tong yang halama. Rosajago ama kaisa shopping ma khaikhe. Hera ma. Mai ma se phano. Chwngbo amtwi nya nono sorry nya amtwi ngo. Chwngno sim satro nya. Pai pai hwnwi. Sini khe kanwi sung khujang ja kwrwi kha. Nogo mang se tongo ani ang ri kanwi sung khunani somoi kwrwi. Kisma wngkhui ang khe berai ya rok hwnwi. Kun jaga phano. Hain kanya kanya hwn tura ano tile paio hwnwi. Ani wngkhu jang jaga kwrwi ang borok kana hwno nogo simi tong khe. Toro. L phano thik wngkha mo. XL toro. O neck design naithokjak ang. Naithok tong nini rom hai neck je. Bo kanya round neck mang kan tura gi. Hinkhe tei ang ri bo naiphiki ko. Bara tong hil phatsa thangwi ri nai thang hain dobon dobon se himwi ma thang su. Pura thungma najara pura mang thang. Hinkhe borok bill khai tong sini ang thangwi ri nai phika ta. Gloves ni ri si.